Hallelujah. Hallelujah. Amen. God is good. All the time. A hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfahtu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Tuzing nithar ni ah mipum in siseh, online in siseh, hi bantukin amah thangṭhat dingin Pa Pathian hmai ah chuakmi fanu fapa u le nau nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan i tlai hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan i lawm tuk hringhran. Tuzing hi Pathian nih thlua kan chuah. Mileng kan ngei. Cun kan senior pastor kha hmaizarh lei ah a tlung te lai. Khualtlawngmi pawl kha hmaizarh an rak tlung ṭhan te lai. Khrihfabu Bawipa nih lam a kan hruai. Nihin ni tiang a kan umpi. Kanmah le kan pahrang cio in kanmah le kan lam cio ah Bawipa nih a kan umpi i tuzing zong hi bantukin thazaang thar he ruahnak thar he amah thangṭhat dingin caan ṭha caan sunglawi a kan pe ṭhantu kan Pathian a min thangṭha chin ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Tuzing hi kan sinah Mizoram lei in kan pa pakhat te nupa a kan telpi i kan i lunghmuih ngaingai, kan i lawm tuk hringhran. Tuzing ah amah nih bia tawite he kan chim te lai. Kan sinah a kan telpi mi hi Pu Lal Muan Puia Punte a si i amah hi Mizoram ah kan Chief Minister Pu Lal Duhoma i advisor a si. Cun member of legislative zong si fawn. Ko holh in kan chim ahcun upade piu hluat khi si. Kawlholh in kan chim ahcun Mizoram ah a kongci pakhat khi si. Kongci taktak khi si. I vai biachim thiam tuk an ti, an uar khawh ning hi khuaruahhar sin ti. Makha si Pu Lal Muan Puia nih te nupa na kan telpi caah kan i lawm tuk hringhran. Zophei Baptist Church aiawh in nan cungah lawmnak tampi kan ngei. Chin community, Chin miphun aiawh in kan i lawm. Chin miphun aiawh in lawmnak biachim kan hun duh ṭhan rihmi cu kan ram uknak a ṭhat lo ruangah kan miphun kan unau tampi Mizoram ah an rak zam i ralzam dirhmun in an hung um i cu ahcun Central cozah nih khuin a pek lomi, Central cozah nih a on lomi ralzam pawl zohkhenhnak kha nan mit nan chin kan miphun pe an si cu, kan unau pe an si cu, Central cozah nih zeiti nan chim hmanh ah we don't care nan ti i nan miphun nan unau kha nan thazaang dihlak, nan ruahnak le nan sining dihlak in nan dirkam hna i nan kan nan rak zohkhenh hna i nan rak cawm hna i a zeilei paoh ah nan rak dirpi mi hna cungah kan i lawm tuk hringhran. Chin miphun aiawh hrimhrim in kan i lawm tuk hringhran ti zong kha hun chim nolh ṭhan kan duh i Bawipa nih chaklei Chin miphun harsatnak ton tikah zohkhenhtu ding hrimhrim ah Bawipa nih an chiahmi hna nan si i nan cungah kan i lawm. Hmailei zong nan kan zohkhenh rih ko lai ti kha zumhnak nganpi kan ngei. Zeicahtiah ai ṭhen kho ding kan si lo i thisen thisa in aa tlai cangmi kan si i cozah nih an kan ṭhen hmanh ah thisen sinak in ṭhen khawh lomi kan si caah zeitluk kan sual kan palh le kan chambau zong ah khan mah vialte kha ngaihthiam in nan rak kan dawt peng caah kan i lawm tuk hringhran ti kha hun chim nolh ṭhan ka duh i zaangfahnak tein chikkhat te hung dir ṭhan ta u law kan pu kha a rak dir ko lai na tein kan pi kha dir lo hika le a rak kai lo sual ah nan zapi hmu khawh ding in zaangfahnak tein kan dir piak ta u law Khrihfabu pi nih in zo ta hna selaw rak kan dir piak ta u. Kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih damnak in pe hna selaw, nun khuasaunak in pe hna selaw, Bawipa nih miphun ram caah in hmang chinchin hram ko hna seh. Kan i lawm. Atu cu kan pu nih biatawi chimnak a kan ngei piak lai i cung rak kai law na sermi biacah na duhmi na kan chim lai i na chimmi kha. Na duh paoh in na chim ko lai. Na duh le Mizo holh, na duh le Mirang holh. Kan member pawl hi holh lei kap in cun special an si i an theih dih. Cucaah cun holh leh piak kha a hau ti lo. Na chimmi kha an rak theih dih lai. Cun Mirang holh zong na duhmi paohpaoh khan chim law Bawipa nih language lei in gifted a kan pekmi kan si. Zophei cu holh tam tuk a thiammi kan si. Holh tam tuk multi language kan si. Not only dual language, multi language kan si. Mara holh zong kan thiam. Cun holh kip khi Bawipa nih a kan zaangfah i kan thiammi cu ca cun thatho te khan kan chim law Khrihfabu lawnglawng si Chin miphun aiawh sinah bia ka chim ti lungput ngei tein na sermi te thazaang peknak le forhfialnak te kan chim piak kho law kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe ko seh na caan si. Hallelujah. Salvation Army kan ni a kan ni a kan chhungkua hi Salvation Army hian inkhawmna kan din chhuah hian a hmasa berah ka tiang khan Hallelujah kan ti thin a ni. Hei November ni riat khan Chin New Year lawmna ah lo tel ve turin Pu Zo, Pu Zotum Hmunga te Paul Burma Research Institute BRI in min rawn sawm a, chumi hmang tur chuan kan rawn kal a, hei kan nupa in tiangin min rawn sawm a, kan lawm hle a ni. Pathian hming chu fakin awm rawh se. Pu Zotum Hmunga nen hian Mizorama awm lai helama rawn chhuk hma atang daih tawh inhria kan ni a. Khatih lai chuan zirlai pawl hruaitu, MZP hruaitu kan nih lai, President kan nih lai te a nia 1995 kua thum chho vel bawr atangin inhre daih tawh hi kan ni a. Mizo MZP khian zirlai pawl khian Zo hnahthlak zawng zawng inpumkhatna Thupuia kan neih thin avangin Zo hnahthlak hnam hrang hrang Mizoram chhunga mi chu Mara student te, Lai student te, Pang, Bawm, Hmar, Paihte tih te, khatiang chi hrang hrang Manipur lama mi Thado tih te, affiliation kan ti vek a ti chuan pawl khatah kan in awm tlang a. Mara student dinna ah khan MZP kan va din duh lo. Mara student zawng zawng kha MZP angin kan ring vek thin. Lai student area ah pawh chutiang tho chu, Hmar student area te pawh chutiang tho chu kan nei a, chutiang chuan rawng kan bawl za a, election ah te pawh vote an nei vek thin a, chutiang chuan kan ti avangin Zo hnahthlak hnam inpumkhatna atana Kan thawh thin avangin Zo hnahthlak hnam hrang hrang kha tih lai atang pawhin Mizoram a refugee a awm te nen khan kan inkawm ngeih em em a. Refugee pangai mai ni lo, a Kawl lam NLD hruaitu MP tam tak Aizawl a awm te nen pawh hna nasa takin kan thawk ho thin a. Khat atang khan kei chu ka la thawk zawm char char a. Zoro in hre mai thei Zo Reunification Organization chutah pawh chuan tunin Vice President ka ni mek a, khatiang hun lai kha chuan Executive Member te Secretary te ka nih lai a ni a, chuta tang chuan rawng kan la bawl char char a. Khawchhak lam kan unau khawchhak lam hruaitu te tam tak hi chu i a tam zawk Mizoram a rawn awm thin te chu hmel kan in hre tha em em a, anni pawn min hre tha em em ve thin a ni. Tichuan hei tunah hian MLA te kan lo ni ve ta a, ka bial chu Burma ramri ah khian Hrangtur zo a ni a, Dawn khua khi inhria in ka ring a, Dawn khua khi ka khaw ka bial a khaw pahnih Sailulak leh Lungkawlh ten an ri a ni, Tiau ah an inramri a ni. Tia Dawn khua te nen pawh kan bial mipui te chu nupui pasal pawh an inneih pawlh nual a, keini chuan Dawn khua khi kan hre nal ve ang reng a, kan bial chhungah rawn pem te pawh an awm a, tin Sailulak atangin kawng Tiau thleng a kal a, thal ah kan MLA fund in pawisa in kan tifai a, thal chhung zawng a kal thei a, fur ah ruah lo sur a, ruah tui a tam avangin khi lamah chuan fur ah chuan a hnawh ping leh thin a, chutiang chuan all weather road chu la ni lo deuh a, chutiang chuan kan thei ang tawk tawkin kan ti a, lungkawlh atang pawn ih a kal a, amaherawhchu lungkawlh atanga kal a khi kumin chhung fur kha a na deuh a, ruah a na deuh a, a ping a ping kawng ping khi a nasa deuh hlek a, Khimi siam tlang khi hau tak deuh hlek dawn a, amaherawhchu khi pawh khi siam i tih tlang leh ngei motor kal thei a tih tlang leh thuai tun tha leng kan tum bawk a, chutiang chuan hna kan thawk a, thu kan sawi tam duah lovang hei. Mizoramah hian kan unaute raltlan an tam em em a, Burma atang khian 40,000 vel an awm a ni. Manipur atangin 8,000 vel an awm bawk a. Bangladesh atanga rawn raltlan bawm hi Chin Kuki National Front ti ho leh Bangladesh sorkar inkahna avanga raltlan khi 3,000 vel an awm bawk a ni. Chutiang chu kan thei ang tawk tawkin kan ti a, India sorkar in military coup hlima 2021 a a tih a rawn tlan thlak khan India sorkar a strict em em a, Mizoram sorkar hnenah a rawn thleng thla hmasa piang Mizoram sor chhunga awm phal a ni lo, inthawn let leh tur a ni tiin thu khauh tak an rawn pe a ni, strong takin. Amah chu khatih lai sorkar kha mnf sorkar Pu Zoramthanga sorkar khan thawn let an duh lo, an phal lo, kan thei lo, kan unau te an nia kan thawn let dawn lo an ti tawp mai a ni. Chu chu Mizoram mipui rilru put hmang a ni tih kan sawi duhna lai a ni a, keini zpm pawi sorkarna chelh tawi la kan ti dawn chuang lo, mnf tih ang tho kha kan tih tur a ni. Congress pawh sorkar se mnf tih ang tho kha Mizoramah chuan political party hrang hrang te, civil society organization hrang hrang te leh pawl awm zawng zawng te chuan kan unau te an ni a, kan enkawl mai tur a ni tih kha kan ngaihdan a ni mai a, chutiang chuan kan la kal ta reng a, ih Manipur atang pawn a nia, chang leh thawhlawm te kan han thawhpui ve ang lawp lawp a, veng thenkhatah khaw tam takah yma ten rawn ral tlan hlimin buhfai te thawmhnaw te puanbu mutbu te thawhkhawm a ral tlan te kan tanpui ve thei thi kan thei kan tanpui ve thin a amaherawhchu kan theihna a tam lo tichuan khitiang khian an awm a tunah inthlan Burma sorkarin buatsaih leh a tum a, inthlan a tum chuan NUG lamin an boycott bawk si a, buaina nasa tak a la thleng leh thei dawn niin a lang a, sipai pawh an la rawn tirh belh nasa a, Falam te pawh an rawn lut thar leh a, Tidimah te pawh an rawn lut thar leh a, khing khian ral tlan engzat nge la rawn hrin leh dawn, engzat ral tlan nge min la rawn fin leh dawn tih hi sorkar ang chuan kan ngaihtuahna a awm a ni. Chuvang chuan kan thei ang tawk tawkin kan en kan lo ih kan lo hum ve leh ang a, an rawn kal leh a nih pawn han tih vak dan a awm chuang lo, kan unau te ni miau a khawiah nge an kal chuan ang. Mizoram buai lai pawhin Burma lamah tam tak an rawn pem a, nangnin in lo enkawl tawh thin. Khang kha kan theihnghilh lo a ni. Chuvang chuan mihring mihrinna kan thisen zawmpui kan unaute ni vain theihtawp chhuahin kan lo ti ve a. Chungte chu that taka sorkar leh mipui ten kan lo enkawl zel theih nan in mi tawngtai puina kan ngai a ni. Mi tam tak raltlan refugee ngai thei lo a an hnawksak ti zawnga social media vawrh darh ṭalh pawl te khi eng emaw zat an awm ve ṭhin. Chung lakah te pawh chuan ih chung te pawh chu kan ṭawngṭai pui an ngai, in ṭawngṭai pui an ngai, kohhran ṭawngṭai puina kan ngai a ni. Hei tukin zingah kan rawn thlen hlim khan helaiah Jeremia bung 33 chang thum mi au la ka chhang ang che tih khelai hian in lo tar a. Mi au la ka chhang ang che titu Pathian hian kan auh nasat chuan min chhang ngei ang. Zohnahthlak te tawngtai nasa tak Pathian be nasa tak hnam kan ni. Chuvang chuan kan chhehvelah North East India khian a hnam hlawm anga Kristian za za tia chhal ve theih Khasi te, Garo te, Naga te an awm a ni. Keini angin Pathian thu leh chanchin tha hrilh hi an ngaihsak ve vak lo. An awm hmunah an Kristian ringawt mai a ni. Keini chu kan hriattir ata kan hril darh kan hril darh nasa, Pathian thu chanchin tha hril darh nasa tak hnam hi kan niin ka hria. Keimahni hnam population leh kan economy mil tawkah Ramthim tan pawh thawhlawm kan thawh nasa. Hei hi Pathianin Ram zong zong ah kal ula thil siam zong zong hnenah chanchin ṭha hi hril ro titu Pathian thuchah keng nungtu kan ni ve Pathian hian min thlah thlam lovang tih ka ring. Heti lai ah America pawh hei helai Indianapolis ah hetiang ang tiat kohhran building te ram te in lo nei te hi Pathian malsawmna in dong nasa kan lawmpui tak meuh cheu ni. Tin pakhat le kan request duh chu kohhran nih nangin politics thil a va inrawlh vak hi chu kohhran mi tan chuan thil rem lo te pawh ni. Khi kan unau Manipur ah Meitei le Kuki Zo hnahthlak hi chu Manipur ah chuan Kuki kan ni mai a, hetah Chin Hills ah Burma ah chuan Chin kan ni leh mai a, Mizoram ah Mizo kan ni mai a. Khatiang karah khan Kuki tih angin min bei vak mai a ni, Meitei ah sorkar leh mipui tang Meitei mipui tang rualin nasa takin an indo va, biakinn te luh chhuah a nia, biakinn chhungah te inkahna te a thleng a. Tichuan Central sorkar India sorkarin police force chak tak a rawn tir lut a kan inkarah indo thei tawh lovin karah an awm chhuak vek tawh. Indo an indo thei ta lo a, Meitei nen an indo thei lo a, do an neih loh chiah in anmahni an indo ta tlat mai a ni. Burma lam pawh chu tho chu sipai te nen, sual sipai te nen indo laiin nasa takin in tangkhawm a. Chutih laiin sipai an chak lo telh telh a, Chin state atangin che hlei thei lovin an awm ta a. Chuta do tur an neih tak lo hnuah kan unaute silai keng an indo ta tlat mai. Khi khi kan tawngtaina hian i tawngtai i dil nasa ang u. Mizoram sorkar chuan an inrem theih nan, unaute an inrem theih nan tiin YMA te, MZP te nen tangrualin pawl hrang hrang kan ko khawm a, Chief Minister Advocacy Group te an awm a, chungte nen chuan kan bei thin. Kan kan puitlin lek lek tawhin kan hria. Pawl pakhatah an inchhun khawm theih nan hian nasa takin i tawngtai ila, chuti a nih loh chuan mipui refugee lo ning ngawih ngawih ten Anmahni pawh in ngeih bawk si lo, in do reng bawk si hetiang aw enkawl reng hi kan ba lo, hnawh chhuah tur ti hi an awm reng a ni. Nangni chu helai an awm in tuar dawn lo. Kan silai keng hruaitu ho pawh kem an awm an tuar dawn lo. A tuartu tur chu mipui rethei tak mang ang taka ramri hrul a awm ho khan an tuar dawn a ni. Khimi khi kan mission a khi a hlawhtlin ngei theih nan nasa takin tawngtaina ah min lo tawngtai pui la, min lo dil pui ula, Mizoram sorkar in tha taka ro kan rel theih nan te min tawngtai pui ula, in tawngtai puina kan rawn ngen a ni. In zavaiin Lalpan malsawm cheu rawh se, ka lawm e. Tampi nan theih ko nak khan ka khat te ka khat hni te a message a hun chim mi te khan mah hi Pu Zo Tum Hmung te nih Burma Institute Burma Research Institute nih an sawm mi an si. Pu Zo Tum Hmung hi tuanpi thongkha zakua somkua pin le khan kan rak i theih cang mi si ti makha a message toinak tein hun chim ta ka duhmi cu atu hi kan sinah ralzam kan unau tampi an ra i Mizoram cozah nih ṭha tein kan ti khawh chungin kan rak bawmh hna i atu zong ra rih hna sehlaw kan rak bawmh peng rih ko hna lai ti. Hallelujah. He's not only a politician but also religious man. Hallelujah rak ti ta khan an hmu ko lo mei. Ah, ma bantuk kha si. I a timi cu Mizoram hi tuanpi ah khan kan rak bawi ve i kan rak bawi tikah chaklei Chin miphun sinah kan va zam ve i nan rak kan zohkhenhmi vialte kha kan philh lo ee a ti. Kan rak in philh bak hna lo. Nanmah nih nan rak kan zohkhenh ve cang i atu cu kanmah nih kan i zohkhenh hna caan si cang ti kha kan pemh ko, kan i fiang ko, kan i philh bak hna lo. Mah vialte kha tuanbia kha kan philh hrimhrim lo ee, kan i zohkhenh ko hna lai ee. A rami zong ra rih ko hna seh, kan zohkhenh peng ko hna lai. Mizoram cozah le nih hin kan zohkhenh peng ko hna lai. Thlacamtu rak kan bawm ko u ti kha chim si kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Caan ṭha a kan zaangfah ṭhantu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Keimah ka van dir khawh hin deacon lei in thawngthanh ding an nei i an van dir colh lai. Hi tawite keimah nih thawngthanh bantukin mission lei in biacah a si. ZBC nih kan i neihmi mission field ah Christmas a naih cang caah Christmas le kum thar lawmhpiak a duhmi hna nan um sual ahcun mission chairman a si lo ahcun mission a tlaitu pastor sinah thawng rak kan theihter u law rak kan pe hram u tiah thawng an kan thanh i kum a van dih ding khi si cang caah Bethlehem Ministry report ding a neimi vialte kha ralring tein le timhcia tein na kan um piak nak lai kha hika hin theihternak kan in tuah hna i zei a si zong ah hin nawl ngai ko hna si. ZBC Bawipa nih thlua chuah chinchin ko seh. Chan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat in ko seh. A cang tuite chung caan ka hmu ve caah kai lawm tu. Kanmah Dikhong lei si loin Christmas committee lei in thawngthang kan duhmi hna a um. Aa thlenmi tete zong um, aa chahmi tete zong kha um caah aa deih thar kha kan vun tuah duhmi a si. I kan hnulei kan tham i zel in kua a duhmi bupi vaiba bupi zel hman ding timi kha mah kha si ti loin a thar in kanmah dikhong Treasurer Ngunggen pa Pu Lal Ro Sang sinah kua ṭhan si lai. A phone number kha 317 31 319 9289 mah ah kha zel in kua ṭhan si lai. Cun caw pakhat te tha ka duhmi timi na nung sual ah a cawpi kha cu ve lai lo caah caw pakhat caah zuthum. Cun kei hi mehe ta in i te ve lo cu a timi kha zala songa a mehe cu ve kholo caah vo pakhat te tha ka duh a timi kha vo pakhat caah zakhat ma te kha kan i tuah pian hna. Kan pu nih mipi caah thil ṭha le a kan tuah piak bang tu te khan kanmah Khrihfabu zong nih khan dikhong lei zong nih khan an mehe cu zanga a si cang. Na thei kha zanga ka cu si kho lai lo caah zala sangap tu si ko se kan i tim hna si caah lungtho te i vuivai lo tein mah te kha thazang kan chuah khawh nak kha kan i sawm hna. Cun Bawle ministry nih mah le te ni voi thong thong le kan i tuah lengmang mi zong hi sia rem lo ngai. Na te kha a cang te ah cu thang le ve ko ca khan pakhat te thang kan i dung mi hna cu mah kan kudong te hi zo hna u law an i lo cio lo, an thi tin ni zong kha an i lo cio lo. Mah hihi tahchun le kan kan chim hna cun mah hihi pastor, mah hihi OB, mah hihi EC, mah hihi church council, mah hi member kan si. An zapi an thi tin an i lo cio lo. Na te kha an zapi an i fom i bakang le tana bu ti chu su ka da ti ma ma ka ku la ka chu ja ma ti khi chu a nong ti ma po dong tha ki ma a hming ter khuen ka lu lo meng me sala a zo ma ti da unity thi lung ti a da ba si pala ka ra sa khu po bang ti sa da Khrifabu hna kan zapi lungtho te i kan pa le nih ti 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 an timi kha vuivai lo tein lungtho tein tuan ko hna usih timi te kan kan chim duhmi si. Can ṭha can nu dong ah kan sian tuk kan Pathian bik ah min thangṭhat um ko seh. Facebook pakhat ah ka hmumi cu chairman hi um ti hlah seh. Amah zalonnak lawng a si timi pakhat nih a vun post i comment an pekmi an tam ngai. Hmai kum ahcun kanmah Khrihfabu cu thlau khawh dawh kan si. Ruang cu Khrihfa upa hi an zalong tuk nan kan ti sual men lai. Nate kha cu si hraw hlo sa si lo dawh a si. Cun solo hi an duh theng ti lo. Kan hnukum a luan cia khan thla hnih thla thum cu kanmah Khrihfa kan phio piak. Cheukhat cu kan ngaihchia ngai. Ke lamah ke lamang cu solo um lo cu pum lo zong hi pum zong hi ka huam ti lo ti khan ka hei pa sin ka chim. Tlawmpal ah vei ṭhan. CB, CBC Khrihfabu khi tu khoi har um ti lo an ti. Kanmah zong hi an phiuh khawh mengmi si. Natein kan fale te rial ko an phiuh bak kan buai lai. Sanda kan piah ve lai. Tete khat tlawmpal te chim ta ka duh ve. E bulletin pakhat te vun rem ta usilaw. Praise and worship khon khan him hlasa kha ka um ti lai lo. Makhan chairman kha vun dir chor te lai vei socha cham kha vun dir than te lai. Cun Bible rel akhan Pu Thawng Lian Sang kha a si kho lo caah Kharmon nih a kan a kan rel piak than te lai. I tu kan zapi kan dir lai i keimah nih Bible ka rel lai i ka rel khawh ding khan kan zapi Pathian sinah lawmhnak bia kan chim ṭi te lai. Bawipa cu Bawipa aa bochanmi cu Zion tlan bantuk an si. Zion tlan hnin khawh a si lo i ṭhial khawh zong a si lomi bantuk an si. Tlang nih Jerusalem khua kha a kulh bangin Bawipa nih a mi cu a kulh hna. Atu thawk in zungzal tiang a kulh hna. Kan zapi Bawipa sinah lawmhnak bia chimṭi hna usih. Hallelujah, hallelujah. Amadu to kasang bipo na min chang zo bi thang ku se. Ka su ka pha ka tlang tu lim hung zong bipo na ma ta mo um khu ka. Bipo alu thlu chu veng thlu zong bi bipo nu ka chu long tu tham se. Bipo zi bi se ku ro zong bipo chu long chai. Dang lu nge chin ta zong bipo na ma ta ma lu se ka bipo chu se long long na khat lang he ma shu se ka bipo tu zong long chai zong lo ta. Na ma thang chu ro po bipo chai chu chai rai chai long long se ko na bi se long bi lo bi se. Tu ka zei hring atu zong chai le happy po chung chai minung pung paka chung chai lat bipu na mat thlare phuang bo za phuang la bipu chung chai ne ting ti ata na ma khat bipu chu chang khia te bipu na ma khat bipu na ting ti ka chang na po chung ta ni sa tho ka chang sa o hallelujah bipu chung chai minung chang bipu ka tlang ting ni long chai su pi long chang mai ni se la ka tlang ting ni ka sui ka pa chang bipu na ma ta ni thang ko le bipu chung chai Na ting ti bipu nama khat bipu he ting chim ka anong na zi le na ka chun zi bipu na ting ti ka thina mun sia tlo ka chang se. Oh hallelujah bipu tu zan chan zong wan bipu chen cheng. Nama tu bipu nama ung khil pun na cheng zong le bipu nung long ti ta thang chu ka chan mun sia tlo ka chang bi chin se. Do tu kan Pathian Bawipa minung kan si i kan tlin lo nak zeizong vialte um ko lai sihmanhsehlaw nangmah nih kan ngaithiam hram law tuzin caan ah Bawipa nangmah kan i than ṭhan nak hi Bawipa nangmah thlarau in rei phuan ko tiah nam kan i sawm. Tuzin caan kan i than ṭhan nak vialte ah kan hramthoi lai dong tiah nangmah nih kan umpi ko. Na thawngṭha chimtu ding na fapa zong Bawipa hmurka nangmah hman chin ko. Kan nunnak kan chan kan zeizong vialte na kut ah chan i khamtu Jesuh Khrih min sin in lawm na thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Hi bantuk caan sunglawi kan petu kan Pa Pathian a min thangṭhat si ko seh. Bawipa he umṭi nuam in Pathian kan thangṭhat ṭi hna lai. Bawipa he umṭi a nuam, Bawipa he kalṭi a nuam. Ṭi a nuam, Bawipa he ṭi a nuam, Amah he umṭi ahcun i vangsa um ti lo. Amah he cun zeizong aa tling, Bawipa he umṭi usih. Amah he lo ahcun vawlei hi zeihmanh lo. Ngeihchiat vansannak in aa khat, lungdang zeihmanh um kho lo. Siseh amah he um ahcun vawlei hi vanram a si. Amah he umṭi cu a nuam. Hallelujah, Amen. Jesuh lo cun vawlei hi lawmhnak a tling kho hrim lo. ceu hna hmanh hi ngaihchiatnak le lungrethei nak petu lawngte an si. Jesuh he um ṭi lawng ah nuam, Jesuh he um ṭi usih. Amah te lo ahcun vawlei hi zeihmanh lo. Ngaihchiat vansannak in a khat, lawmhnak zeihmanh um kho lo. Siseh amah he um ahcun vawlei hi vanram a si. Amah he um ti cu a nuam. Hallelujah, Amen. Hawidawt unau nu le pa, Jesuh he um ti lo cun ngaihchiatnak vawlei chim lo kan tum vanram hmanh ah khin nuam le lawmhnak kan hnga lo. Chungsi bangin kan um hnga. Jesuh he um ṭi lawng ah nuam, Jesuh he um ṭi usih. Amen. Hallelujah. Amah te lo ahcun vawlei hi zeihmanh lo. Ngaihchiat vansannak in a khat, lawmhnak zeihmanh um kho lo. Siseh amah he um ahcun vawlei hi vanram a si. Amah he um ti cu a nuam. Hallelujah, Amen. Vawlei hi harsatnak lawng ah kan ruah ahcun hmailei kan nunnak caah lungdong in kan um lai. Harnak khattelei ral ah Jesuh dawtnak thawngin misual nang le kei caah luatnak sui khua um. Aw Jesuh dawtnak ka thinlung chungah, Aw Jesuh khamnak ka thlarau ca, Aw Jesuh thihnak kei luatnak a si, Aw Jesuh in tuahnak hna cu kei ca lawmhnak a si. Vawlei pumsa duh sualnak cu kaltak cang u sih. Thlarau siangpahrang nih kan temtawn ti hlah seh. Pathian dawtnak thawngṭha cu chungkhar ah chun zan in meiceu le lungvar bangin kan nun a ceu cang seh. Aw Jesuh dawtnak ka thinlung chungah, Aw Jesuh khamnak ka thlarau caah, Aw Jesuh thihnak kei luatnak a si. Aw Jesuh in tuahnak hna cu kei ca lawmhnak a si. Jesuh a thihnak vailam kei ca vailam a si. Jesuh a tuknak hmavuan kei ca damnak a si. Jesuh thisen a luangmi kei sual thiannak a si. Jesuh a ning luchin cu kei sui luchin a si. Aw Jesuh dawtnak ka thinlung chungah, Aw Jesuh khamnak ka thlarau caah, Aw Jesuh thihnak kei luatnak a si. Aw Jesuh in. thawhter. Na thawh khawh lomi zeihmanh um lo, khuavang na ṭhawn i um chung ti thiang zong mitsur zu na canter. Na tuah khawh lomi zeihmanh um lo. Chan khat hnu chan khat miphun vialte nih khukbil in biakmi Pathian. Sunparnak in na khat hmanhseh ka min tein theitu Pathian na si. Zumhtlak na sinak ni ni zan ni hin thaizing thlen ni a ngei lo. Agape dawtnak ngeitu Bawipa. Na pennak kaltak i vawlei ah na ra. Ka sining naa hrawm. Bawipa nang bang hohmanh an um lo, ka tlakmi vailamtah thihnak na ka fahpi, ka ai ah na tuar. Zeitluk ngan bik dawtnak ngeitu Bawi, chan khat hnu chan khat miphun vialte nih khukbil in biakmi Pathian. Sunparnak in na khat hmanhseh ka min tein theitu Pathian na si. Zumhtlak na sinak ni ni zan ni hin thaizing thlen ni a ngei lo. Agape dawtnak ngeitu Bawipa. Bawipa na thiang, Bawipa na daw, na lianngannak khuaruahhar. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Cawmnak khim in nifa rawl kan pe sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Suakpuarnak ah tel ve lo, ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal cungah um ko seh. Cun kan zapi te man hna selaw thla kan cam lai. A lianngan bikmi le a kan dawtu kan biakmi kan Pathian, atu ni tuchun caan zongah na bia na hlathiang in nangmah kan thangṭhat lawng si loin thluachuah chawva tampi na kan pekmi chungin kanmah le kan si khawh tawk kan sian tawk cio in ka Pa na sinah kan rak put ṭhan. Thluachuah kan pek piak law ka Pa na sunparnak ca rak kan hman piak hram ko tiah zaangfah kan nawl ko. Ka Pa cu lawng si lo ZBC Khrihfabu pi nih kumpi kum khat ca tiah thawhlawmpi le dangdang in hmuh ding in kan i timhmi zong hi ka pa a tangmi thlakhat chungah tlamtling tein kan hmuh khawh nakhnga pumpak pakhat cio family cio kan thinlung ah ka pa nang nih rian rak ṭuan law pe chan khotu le a pe siangtu dirhmun ah ka pa rak kan siter hram ko tiah na sinah ṭhan ko. Ka pa hi kan chaw kan va zong hi amah le a ningcang te le ka pa nangmah duh ning tein a hmang thiamtu le ka pa a kilkawi thiamtu kan si khawh nakhnga zong nangmah nih fim thiamnak rak kan pe hram ko tiah zaangfah kan nawl ko. A tang rihmi kan caan zong nangmah nih nangmah duh ning tein kan thangṭhat khawh nakhnga nangmah sinah kan san ṭhan ko. Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in na sinah lunglawm tein thla ka cam ka Pa Pathian. Amen. Pangpar bang a ziam dingmi kan pumsa hi hawi dawt hna leicung pumsa duhnak in maw kan hman tawn leicung pumsa duhnak cu caan khat ah an liam ṭhan lai zungzal nun nak thlarau rian kan ṭuan cang lai. Pangpar bang a ziam dingmi kan pumsa hi hawi dawt hna leicung pumsa duhnak in maw kan hman tawn leicung pumsa duhnak cu caan khat ah an liam. kan ṭuan cang lai. Hawi dawt thlarau ca i rianṭuannak kan ngei lio ah leicung pumsa duhnak kan kawl ahcun caan nih a kan ngang lai lo kan caan ṭha a liam deng cang ngaihchihnak caan zong kan ngei man sual lai lo. Kan nunnak a dong tikah kan thlarau hi hawi dawt hna zei lam ah a kal te lai vun ruat hmanh u. Leicung pum sadunak lawng kan kawl ahcun hawi dawt hna lileng in a vai ko lai kan thlarau cu. Hawi dawt thlarau ca i rianṭuannak kan ngei lio ah leicung pumsa duhnak kan kawl ahcun caan nih a kan ngang lai lo kan caan ṭha a liam leng cang ngaihchihnak caan zong kan ngei kan sual lai lo. Maw hawi dawt kan nunnak ah dong tikah kan thlarau hi hell ram ah maw leng in a liam te lai. Leicung kum sadunak ruang i kan thlarau hell ram ah a liam lai cu hawi dawt hna nan siang cio maw? Hawi dawt thlarau ca i rianṭuannak kan ngei lio ah leicung pumsa duhnak kan kawl ahcun caan nih a kan ngang lai lo kan caan ṭha a liam deng cang ngaihchihnak caan zong kan ngei man sual lai lo ngaihchihnak caan zong kan ngei man sual lai lo. Thla kan cam lai. A kan dawtu kan Pathian Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Tuchun ah hin Khrihfabu na kan zangfah i thlua na kan chuah. Kan phut ca le kan tawk ca si loin Bawipa chambaunak le derthawmnak rel cawk lo he kan um ko bu ah thlua na kan chuah i Bawipa kan Pathian hi bantukin na ke hram rat in thlarau tirawl hrawmṭi dingah caan ṭha caan sunglawi na kan zaangfahmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa Khrihfabu na ke hram ah kan ra nangmah tel loin kan tuah khawhmi zeihmanh um lo caah Thiang Thlarau kan in sawm ṭhan. Bawipa Tuzing ah hin taksa dam lo ruangah kan sinah aa tel kho lomi kan chungtel kan unau zeimawzat an um. A zawfakmi vialte Bawipa aa thlop cuahmahmi vialte kan unau hna nangmah nih umpi hram ko hna. Cancer in siseh, damlonak zawtfahnak dangdang in a zaw a fak i a kum in a kua cangmi hna, a thla in a kuami hna, Bawipa kan Pathian, nangmah hrimhrim nih umpi hram ko hna. An intuarnak vialte a theitu cu nangmah na si. Cancer a damtertu cu ka Pa nangmah lawnglawng na si. Zawtfahnak a damtertu cu nangmah lawnglawng na si. Sibawi te nih Bawipa an thiamnak dihumnak in an thlop ko hna. Sihmanhsehlaw a donghnak damtertu taktak cu nangmah kut ah a um caah maw kan Pathian Bawipa kan zangfah hram ko. A zawfakmi damlomi vialte nunnak chungin na aw kan theiter law na biatak kan kan hmuhter hram ko tiah kan in sawm. Bawipa khual a tlawngmi vialte zong dam tein thazang thar he him tein kan sin an phak ṭhan nakhnga zong lam hruai hram ko hna tiah na sin ah thla kan cam. Kan ram, kan miphun caah thla kan cam. Kan Kawlram cu Bawipa a hrum ainak in a sau tuk cang. Ralkap nih kum 70 reng lo an uk cang i an ṭhutdan a feh chinchin nakhnga Kawlram pumpuluk hi anmah uknak in zungzal kalthai dingah phunghram in an i ṭem chih i Bawipa meithal in an i ṭem chih i nawlngeihnak in mipi ṭhihphaihnak le harnak pek in cu bantukin kan Pathian Bawipa mifim mithiam tampi tlai in thah in thongthlak in kan Pathian Bawipa ram chungmi vialte duhtawk in harnak pek in Bawipa khuansa kan zangfah hram ko. Kan ram nih hermi cu ram chungmi vialte nih an aupi mi federal democracy hi Bawipa kan Pathian zangfah hram ko hna. Kan ram chungah hrum-aimi vialte an hrum-ainak an ṭa hramnak vialte kan theihpiak hram ko. Ralkap vialte zong an lung an ṭhum i Bawipa mipi duhmi ram nih a hermi chungah an luh ṭhan khawh nakhnga Bawipa an thinlung kan thlenpiak hram ko hna. UN zong nih a thlen kho hna lo i zei bantuk hmanh nih Bawipa an lung hi an thlen kho hna lo i cu chap ahcun Russia nih a dirpi i a bawm i Taluk nih a dirpi i a bawmh i kan Pathian Bawipa a lung a khong chinchin. Bawipa kan zaangfah hram ko. Tlangcung hriamtlai vialte PDF vialte lungrual tein an dir i teinak zong an hmuh i kan ram chungah a rauh hlan ah federal democracy ram ah ai thleng khawh nakhnga na kut kan sampiak hram ko tiah na sinah thla kan cam. America rampi zong Bawipa thlua kan chuahpiak hram ko. Kan Pu Donald Trump zong damnak kan pekpiak law, fimnak kan pekpiak law, a vision a timmi vialte hi rammi caah harnak si loin vawleicung pumpi ca harnak si loin Bawipa ram chungmi vialte ṭhanchonak le daihnak a si. Bawipa vawleicung pumpi daihnak a si khawh nakhnga Bawipa nangmah nih dirpi hram ko tiah na sinah thla kan cam. Kan ram chungah Bawipa terrorist kut in kan himter law Bawipa miṭhalo pa kut in kokek harnak in kan himter hram ko tiah kan in sawm. Ram chungmi vialte nuam tein Bawipa pawcawmnak caah rian ṭha kan ṭuan cio i kan Pathian nuam tein hnangam tein khua kan sak khawh nakhnga zong Bawipa kan zaangfah law America rampi hi Bawipa kan Pathian thlua na kan chuahpiak i Thiang Thlarau ṭhangnak in na khahter nakhnga zong nangmah kan in sawm ṭhan. Maw Bawipa kan Pathian, tuzing ah hin Khrihfabu chungah Bawipa pawcawmnak ca i rian a ṭuanmi vialte ca thla kan cam. Saṭe dang a kal in ar zuatnak a ummi vialte, susi tuahmi vialte, thingthei anak ummi vialte, nangmah nih umpi hram ko hna. Atu ah hin mi tampi cu online in an rak ra ve i Bawipa na ke hram te ah an rak ṭhu ve cio ko. Nangmah nih dirpi hram ko hna. An rianṭuannak kip ah Bawipa teinak pe hna law, Bawipa kan Pathian, miṭhalo pa kut in him tein chia hna law, mithmai ṭha pe hna law, pawcawmnak him pe hram ko hna. Bawipa khuachung in dawr a tuahmi sinah seh, sushi tuahmi thingthe ah mi company kip ah rian a ṭuanmi mah le pahrang cio in Bawipa rian a ṭuanmi vialte hi thlua chuah hram ko hna. Rian a ṭuanmi vialte nih Bawipa An rianṭuannak hi na aw an theihnak, nangmah an in tonnak, nangmah he bia an i ruahnak hmun a si khawh nakhnga nifatin zan fatin in Thiang Thlarau in leng hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Cu bantukin rian a ṭuanmi vialte nih hin cheuhra cheukhat hi Pathian chaw a si ti hi an pemh nakhnga Bawipa peknak ah Bawipa kan pemh nakhnga zong lam kan hruai law kan rianṭuannak hmun hi peknak ah kan ṭhannak le thlacamnak ah kan ṭhannak le thangṭhat nun ah kan ṭhannak hmun ah Bawipa kan serpiak hram ko tiah na sinah thla kan cam. Atu ah hin rian a vaimi zeimawzat an um ṭhan. Holh an thiam lo ruangah Bawipa rian a hmu kho lomi zong zeimawzat an um ṭhan. Cucaah Bawipa nangmah nih mithmai ṭha pe hna law holh an thiam lo ruangah Bawipa rian a lut kho lo si loin kan Pathian a rauh hlan ah rian ṭha chungah an luh ṭhan cio khawh nakhnga company kip nih holh thiamnak le thiamlonak kong a buai lo tein Bawipa kan Pathian rian a suakmi vialte cungah Bawipa kan Pathian zaangfahnak an ngeih nakhnga zong kan pani vialte thinlung a rian ṭuan law rian a ṭuan lomi rian a kawlmi vialte zong mithmai ṭha pe hna law a rauhhlan ah rian ṭha an hmu ṭhan cio khawh nakhnga zong kan zaangfah hram ko. Bawipa kan Pathian sianginn a kaimi kan fale vialte ca thla kan cam. Atu ah hin college, university a minung 110 reng lo an um i Bawipa pakhat hmanh nih Bawipa lungdong in hnulei a kirmi si loin anmah le an i timmi an major kha an i sehchih i teinak luchin he inn an ṭin khawh nakhnga lam kan hruaipiak hram ko hna. Bawipa college university an kainak ah tlaunak a fawi tuk caah Bawipa taksa nuamnak le vawleicung duhfah duh vawleicung nuamnak ah tlaunak a fawi caah Bawipa kan fale vialte hi kan zangfah piak hram ko hna. An thinlung a rianṭuan law Bawipa nangmah fanu fapa an si kha philh lo tein dinfelnak he sianginn an kai i ca an i zuam khawh nakhnga zong lam hruai hna law Bawipa cu bantukin high school kaimi hna middle school kaimi hna elementary a ummi vialte hna zong kan Pathian Bawipa rawhralnak chungin him tein kan chiahpiak hna law cu bantukin kan fale sianginn kaimi vialte chungin doctor tampi kan pe law engineering tampi kan pe law na rianṭuantu evangelist pastor missionary tampi kan pe hram ko ram hruaitu tampi kan pe hram ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan fale vialte hi nangmah nih kan veng piak hram ko hna. Thil ṭhalo an ton tikah ka pa nih a duh lo, ka nu nih a duh lo i Bawipa nih a duh lo, ka nunnak hrawtu si ti hi Bawipa ralṭha ngai in kan Pathian Bawipa an tei khawh nakhnga zangfah hram ko hna. Kan fale vialte hmang in an sianginn mithmai ṭha an hmuh nakhnga Bawipa kan Pathian miphun nih mithmai ṭha a hmuh khawh nakhnga kan zaangfah hram ko tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa, tuzing caan ah hin na ke hram ah kan ra. Khrihfabu chungah board le ministry vialte hi Bawipa nangmah nih hmang chin hram ko hna. Board le ministry vialte nih anmah le an board le an ministry ah an i pumpeknak kip ah hin nangmah nih dirpi hna law Khrihfabu a damtertu, a ṭhawntertu le a ṭhantertu an si khawh nakhnga zaangfah hram ko hna. Security a kan congtu vialte hna zong hi kan Pathian Bawipa inn chungah ṭhut khawh loin na bia ngaih khawh loin a lengah Bawipa kanmah vialte kan himnak ding caah miṭhalo pa kut chungin Bawipa him khamnak ding caah security zong hi nangmah nih dirpi hram ko hna. Ka Pa nangmah nih Thiang Thlarau ṭhawnnak in khater hram ko hna. Sunday school siasama vialte zong hi nangmah nih Bawipa dirpi hram hna law an i pumpeknak cio ah thluan a chuah i anmah vialte hmang in kan fale minung 500 hna nih hin na biatak chungah an ṭhan khawh nakhnga cawnpiaktu siasama vialte thlua chuah hna law khuaruahhar taktak in hmang chinchin hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa tu chun ah hin Khrihfabu nih na kehram ah kan ra, kan dihlak chambaunak rel cawk lo he na kehram ah kan ra. Na bia in siseh, na hla in siseh, kan in pekchanmi chawva le thlacamnak vialte hi pumpak cio kan damnak le Khrihfabu le miphun ram damnak ding caah thlua kan chuahpiak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan zapi in a dir khomi dir ding kan sawm hna. Atu ni Bible kan rel dingmi Psalm number 57, dal khat in dal 11 tiang si lai. Kan hmuh cio si ahcun kan rel ṭi hna lai. Ka zaangfah ko, maw Pathian, ka zaangfah ko. Himnak hmuh duh ah nangmah cu ka fuh. Thlichia ṭihnung a dih hlan tiang na thlazung in ka huh peng ko. Cungnung bik Pathian cu ka auh. Ka herhnak vialte a ka petu Pathian cu ka kawh. Vancung khin a rung ka leh lai i a ka khamh lai. A ka dotu kha a sunghter hna lai. Pathian nih cun a fekmi a dawtnak le zumh awk tlak a sinak kha ka cungah a langhter lai. Mi siahmang chiandeih hna lakah ka it. An ha cu fei le thal bantuk an si. An lei cu kawngthung har bantuk an si. Maw Pathian, na lianngannak cu van ah khin langhter law, na sunparnak cu vawlei cung dihlak ah hin langhter ko. Ka ral nih keimah fawinak ah surrap an chiah. Lungretheihnak nih a ka tei. Ka kalnak lam ah khor an cawh, sihmanhsehlaw anmah tu an tla. Ka lung a hmun ko, maw Pathian, ka lung a fek ko. Nangmah thangṭhatnak hla ka sa lai. Ka nunnak i hlau tuah, ka tingtang le ka thonglawi hna an Zinglei cu ka ṭhangh lai. Maw Bawipa, miphun hna lakah kan lawmh lai. Mi vialte hna lakah kan thangṭhat lai. A fekmi na dawtnak cu vancung tiang a phan. Zumhawktlak na sinak cu van a tawng. Maw Pathian, na lianngannak cu van ah khin langhter law, na sunparnak cu vawleicung dihlak ah hin langhter ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hlarem dawh kan sakpiaktu choir nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa nih thluan chuah chin hna seh, in hmang chin hna seh ti kha kan hmaisa ka van chim duhmi si. Nihin chun hi thawngṭha chim ding ah caan ka vun hmuh caah kai lawm tuk i upa Sunday School cawnnak kha kan vun skip chung, zeicahtiah cun mileng kan ngeih caah khan vatawi chimnak zong kan onh ding si tikah caan sau deuh lai tiah kan ti caah khan cawnnak kha kan vun ngol i thawngṭha bia chim zong ka si ko caah khan diar hnih thum kha diar khat te ah za ko ti ruahnak he khan kan vun skip i rak kan ruat thiam u ti kha vun chim ka duh i November ni 30 in khan December zarh thumnak tiang ah cawnnak kha dih khawh kan i zuam te lai timi tu kha thawng kan thanhmi hna a si i tuzing hi tukum chungah cun thawngṭha ka chim a donghnak zong si kho men tiah ka zumh i Thlarau nih rem ti ahcun tuhe minute 50 ka ngei i minute 50 chung kha chim khawh kai zuam lai. Kan dihlak kan thinlung ah kan i cinken awkah Baibal ca ka vun rel duhmi cu Johan cakuat pakhatnak dal li caang sarih in caang riat tiang, Johan cakuat pakhatnak dal li caang sarih in caang riat tiang, Ka fale hna dawtnak hi Pathian sinin a rami a si caah pakhat le pakhat i daw u sih. Pakhat le pakhat aa dawmi cu Pathian fa an si i Pathian kha an hngalh. Pakhat le pakhat aa daw lomi nih cun Pathian kha an hngal lo, zeicahtiah Pathian cu dawtnak a si. Bawipa nih a bia kan dihlak ca thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Dawtnak kong hi ka chim a tam pah. Ka chim ngai ko nain Reverend Dr. Chan Chum hei a rat lio ah nan pastor te nih dawtnak kong te hna toidornak kong te hna nin cawnpiak bal hna maw ti an hal hna le an kan cawnpiak bal lo nan ti. I kan in cawnpiakmi hna hi nan i cinken lo tinak a si. Le zeiti ṭha kan vun nolh lengmang duh ko. Dawtnak timi Baibal nih a kan chimhmi dawtnak le kan rak ruah ṭhingmi vawlei nih kan ngeihmi dawtnak hi ai lo lo ti hi Baibal nih fiangte a kan chimh tawn i mah khakha kan pemh lo tikah hin dawtnak kan timi hi a cheuchum a cheubang lawngte an si tawn i a dih tawn i a dawng tawn i a cat tawn i a rawk tawn i timi kha vawlei ah kan ngeihmi dawtnak pawl kha an si. Le mah kha dawtnak chimnak caah hin Greek mi nih hin holh pali an hmanmi um ti kha holh thiammi nih an kan chimh. A pakhatnak an hmanmi cu eros timi dawtnak a si i eros dawtnak cu mah kar kalak huih dawtnak a si i mah miak duh ah mah hmuh duh ah a cangmi dawtnak a si. Tahchunhnak bia ah rawl thaw ngaimi ka hmuh i mah rawl kha ka duh ngai. Mah khakha ka pawkhimnak ding ah ka duhmi si i mah zong kha dawtnak timi eros nih a va sawhmi kha si. Cun nungak tlangval i dawtnak a si i a ruang a um. Aa dawh ruangah maw, catang sang ngeih ruangah maw, a rum ruangah maw, a fim ruangah maw, hlasak a thiam ruangah maw, hei ti bantuk a ruang ngeimi dawtnak ka si i mah dawtnak cu nupa sualnak tiang a kalpitu dawtnak timi kha a si ti. Cun hiarnak timi kha a si ti. Cucaah eros timi hi Baibal chungah hin Biakam Thar chungah voikhat hmanh Baibal nih a hmang lo ti kha a thiammi nih an chimmi si. Cun a pahnihnak an hman ngaimi cu philia timi dawtnak a si i philia cu hawi le kom i tlaihchannak i dawtnak kha si. Hawi le kom ṭha hi an khi an fek ngaingai ve. Cucaah cun hlaphuahtu nih hin hawi thar kawl u, hawi hlun philh hlah, hawi kom ṭha cu sui le ngun an si. Zakhan hawi le kom i dawtnak zong hi a rak nep te lo. Mah tu hi cu philia timi hi Baibal chungah hin a hman pah lengmang Biakam Thar ah hin. I cu philia dawtnak zong cu a hmun lomi Baibal nih dawtnak taktak tiah a timi dawtnak kha si lo. Atu nai Baibal kan rak relmi ah ka fale hna dawtnak hi Pathian sin a rami a si caah pakhat le pakhat i daw u sih tiah a ti tikah hin nihin filia kha cu Pathian sin a rami dawtnak a si lo ee. Nangmah mihring na sinak in hawi le kom nan sinak ah i tlaihchannak naihniamnak nan rak ngeihmi sawsawh kha si ti. Cun a pathumnak ah hin storch timi bia kha an rak hman i mah cucu innchungkhur khar i nu le fa, pa le fa i dawtnak, u le nau i dawtnak kha a si. Le mah zong cu cawn hau lo tein uico hmanh nih khin fa hrin tikah a dawt ko. Saram pawl zong nih fa an hrin tikah an dawt ko. Cuve bantuk cun minung lung a kengmi nih cun fa kan ngeihmi dawt lo khawh si lo. Fanu kan hrin fapa kan hrinmi dawt lo khawh si lo. Kan u kan nau zong dawt lo khawh a si lo. Mah khikhi Baibal nih dawtnak tiah a chimmi a si rih lo ee ti. Baibal nih dawtnak tiah a chimmi cu agape timi kha si. Tuzing ah khan President worship team nih agape dawtnak timi kong khan rak kan sakpi le ka lunghmui tuk ma hihi tuzing ka chim dingmi hi ka fale nih hin a chimh zong ka chim hna lo. Zeitin dah an rak theih hnga ka ti le Thiang Thlarau nih pei chimh hna ka ti le a ka pe dawtnak bak an kan sakpi le lungthin takte sami nih cun nan pemh viar cang la. Phung ka chim lo hmanh ah hin mah khan ṭin u law a za cang. Khakha Pathian nih a kan dawtnak, a ka pe dawtnak kha si i mah a ka pe dawtnak cu a ruang um lo bak in hringhrimpi in Pathian nih a rak kan dawtnak kha a chim duhmi a si tiah a ti. I mah cucu Women's Study Bible timi ahhin mah dawtnak kong te a hrihfiahmi hi ka duh ngai. Mah cu hrawmh kan duh hna. Mah cu zeitindah a hrihfiah ti ahcun atu tiah a kan ti lengmang mi cu a hmunmi a si ti. Love is eternal. A zungzal. Zeitik hmanh ah ai thleng lomi a si ti. Zeidang vialte cu an rawk, sihmanhsehlaw dawtnak hi a rawk lo, a tlau kho lo ti. I dawtnak cu minung i zuamnak menmen le minung lungthin duhnak in a chuakmi si loin Thiang Thlarau ṭhawnnak kha kan chungah a umnak thawngin a hung chuakmi si i cu nih cun midang kha a ruang um lo piin zawnruahnak le zaangfahnak le dawtnak a ngeihmi hna khi a si a ti. Mah khi Mirang holh in a ṭialmi hi fiang deuh lai ti ka ruah caah ka holh a pei nawn zongah khan nan theihthiam ko lai tiah ka ruat le. It is permanent, unconditional concern for others that results from the indwelling power of the Holy Spirit rather than from human effort and desire ti. Minung duhnak le minung i zuamnak chungin si lo Thiang Thlarau ṭhawnnak kan chungah a ummi thawng in kan ngeihmi dawtnak kha a si ti kha hihi Women Study Bible nih hin a chimmi kha kan hmuh. Cun NIV Study Bible timi nih hin mah dawtnak kong a chim tikah hin duhnung ngai. Mah ka zawn ah hin Christian love is based on the deliberate choice of the lover rather than the worthiness of the one loved ti. Kan dawtmi hna an i hlawh hlawh lo, an i tlak tlak lo cungah si loin a dawtu pa nih hramhram lo pi in a ruang um lo pi in deliberate choice of the lover ti. Mah cucu a ruang um lo pi khin amah nih ai thim caah khan a hung chuakmi dawtnak a si ti kha a chim i mah dawtnak cu agape cu a si ti kha an fiantermi kha kan hmuhmi a si. I cu dawtnak cun i daw u si law zeicahtiah mah cucu dawtnak ka ti lengmang mi cu amah Pathian kha a si ee ti kha Johan cakuat ṭialtu pa nih a vun chimmi kha hrawmh kan duhmi hna si. Nihin ni ah hin nangmah keimah nih atu tiang zongpi ah hin kan ngeihmi dawtnak hi check hmanh u law eros tampi ko lai philia hoi le kom dawtnak tampi lai storge innchungkhar i dawtnak zong a tampi ko lai asinain nihin ni ah hin kan Khrihfabu nih a herhmi cu agape dawtnak Pathian sin rami dawtnak si. Nan innchungkhur khar cio nih a herhmi kha a ka pe dawtnak a si. Na pumpak nunnak nih a herhmi kha a ka pe dawtnak a si. Kan Khrihfabu pi nih a herhmi a ka pe dawtnak a si. Kan miphun kan ram nih vawleipi nih a herhmi hi a ka pe dawtnak cu si. Mah dawtnak cun i daw u ti hi Pathian nih a kan forhmi si ti kha kan theih a hau. Cucaah nihin ni ah hin kannih kan dawtnak hi kan check a si ahcun a ruang um. A ruang tampi um. Pastor te hi thawngṭha chim thiam deuhmi a thlarau mi tiah nan ruahmi hna he dawt deuh nan hmang. Mah kha kha hrimhrim khan na palh cang. Kanmah bantuk te hna a thiam setsai lomi nan kan dawtmi tu kha dawtnak si. A ruang um lo dawtnak kha si. Nin ni ah hin kan nih nih kan dawt kan timi hna khi amah na dawtmi lei kap in a rami in na dawtmi si. Ai check hmanh. Dawtnak taktak cu khika lei khin a ra lo, nangmah chungin chuakmi si. Mah nangmah chung kha khuika in dah chuah khawh? Thiang Thlarau thawng in si. Mah cucu Bible chungah hin fiang tukin Paul nih khan a fiantermi kha kan hmuhmi si. Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt kha hitin a langhter. Kannih cu misual kan si ko rih lio ah hin cu caan theng te ahcun Khrih kha kan caah a thi. Mah cu Pathian dawtnak a si. Cucaah Rick Warren nih hin Pathian nih hin a rak kan ser lio hrimhrim ah dawt ding bak in a kan ser ti cu. Ruahar si. Nihin hi Pathian nih nangmah le keimah a kan ser i a rak kan ser kan sem a kan sem lai a kan ser lai te ah hin hi nu hi pa cu ka ser lai i ka dawt lai tiin a kan ser cang ti. Mah cu Bible ca chung bak ah khan a rak um hoi i Efesa dal khat caang li ah khan vawlei a ser hlan in Pathian nih kannih cu Khrih chung i amah ta si dingin a kan thim cang. Bawipa min thangṭha ko seh. Khrih chung i amah ta si dingin vawlei a ser hlan khan a kan thim cang caah nangmah keimah zong hi a kan ser hlan pi in ka ser hna lai i Khrih thawng in ka ta an si lai tiin a rak kan sermi si. Mah cu tluk a nganmi dawtnak kha a ka pe dawtnak cu si. I mah kha a pemhtu nih hla phuahmi kong hi voi tam nawn ka chim cang. Keimah ka nunnak a tawng ngaimi si. Nan nunnak cu an tongh ko hna lai. Keimah nih hawi ṭha ka hmuh cang, ka hngalh hlan in a ka dawt. 355 caang khatnak. Keimah nih hawi ṭha ka hmuh cang, ka hngalh hlan in a ka dawt. Pathian hi na hngalh hlan ah an dawtu si. Nannih kannih nih kan ruah tawnmi cu thla ka cam khawh caah a ka dawt. Ka pianthar caah a ka dawt. Thlarau mi ka si caah a ka dawt. Thawhlawm ka pek khawh caah a ka dawt. Kaa pumh lengmang caah ka dawt tiin kan ruah sual tawn. Pumh le pumh lo na hngalh hlan, ser na si hlan bakin khan Bawipa nih an hngalh cang le an dawt cia cang. Mah khakha na philh a si ahcun naa porhlaw lengmang lai. Thil ṭha na tuah paoh naa porhlaw lai. Thawhlawm tam deuh na, na pek naa porhlaw lai. Tam deuh naa pumh ah hin naa porhlaw lai. Thla tam deuh na cam ah khin thlacam lo pawl nehsawhnak na hman lai. Cucaah Korin cakuat pakhatnak dal 16 cang 14nak ahcun zei thil nan tuah paoh ah dawtnak in va tuah u ti. Nihin hi dawtnak in na tuah lomi paohpaoh cu na sin ah kir ṭhan naa ruahchan peng lai. A ka pe dawtnak Pathian sin a rami dawtnak taktak in na tuah lomi paoh cu na sin ah a kir ṭhan dingmi beiseinak ruahchannak hi na ngei peng lai. Mi nih thil ṭha na tuah i recognize an in tuah lo, an in theihpiak lo i voikhat voi hnih te tal kai lawm ti bia an chim lo tikah khin na tha chia tawn lai ma kha thil ṭha na tuah ko nain dawtnak tel lo in na tuahmi si. I fian cikcek kan hau. I fian bak kan hau. I voi tampi cu mi hi kan dawt ko. Phaisa zong kan ṭhenh ko hna, ram le miphun ca zong ah kan pek ko, thawhlawm zong kan pek ko. Pastor te zong nan kan dawt ngai. Inn lak kan i chaw thlacam kan vah tikah laksawng Sa David nih a chim caah a si sual hnga maw ka ti le amah zong kha an ka pek ngaingai tiah ti le keimah zong nai thi inn kip thlacam kan vah tikah laksawng ding kan pek mah te nak ka ruah le a ṭha tuk dawtnak in nan kan pekmi si caah kan i lawm sihmanhsehlaw a phung in a kan pemi cu aw nikhat khat ah khin mah pastor pa kha ka dawtnak thei lo laksawng mah vial ka pek le ka ca hmanh ah thla camcam lo ka thei lo ah innka in a kut ka tlaih la ka ti le a ka mer ta khai ti bantuk luklak khan nan kan zai hnawh la le mah khan cun nan dawtnak kha cat phot ko lai dawtmi u le nau hna nihin i kan Khrihfabu nih kan hman lengmang mi dawtnak kan timi hi e philia te hna storge te hna eros te hna dawtnak hi ko dawtnak dawtnak tiah kan rak chim sual tawn Bawipa nih i daw u timi cu a hmunmi dawtnak zei bantuk in kan dawtmi pa aa hlawh lo zongah dawt ṭhiamṭhiammi dawtnak kha a si. Mah dawtnak cu Pathian lawng nih pei ngeih khawh lai cu minung pei ka si cu na ti si ahcun Baibal kha zumh lo he ai lo. Mah cucu Pathian nih zeitindah dawtnak cu kan sinah a kan pe ti hi Paul nih amah nunnak in tette khan Rom dal nga caang nga ahcun Khrih he kan i pehtlaihnak thawng in Thiang Thlarau kha a kan pek i cu a Thiang Thlarau thawng cun Pathian nih hin a dawtnak pi kha a toih bak in a kan toih ti. Khrih he kan i pehtlai, Thiang Thlarau kan co, Thiang Thlarau thawng cun kan ngaih tawn lomi agape dawtnak, amah ngaihmi dawtnak kha a toih in a kan toih ti. Rom dal nga caang nga ṭha tein rel te hmanh. Kan ngei kho dawtnak hi kan ngei kho. Cu ruangah mi hmasa hna nih an rak ngei ve cio ko ti kha kan hngalh khawhmi si. Paul nih hin cu kong cu tette hmun tampi a khan i hmun hnih ah ka vun lak duh rihmi cu Efesa sorry Efesa dal nga caang hnih caang khat caang hnih ah nannih cu Pathian dawtmi fa nan si caah amah bantuk kha si i zuam u. Jesuh Khrih nih cun a kan dawt tuk caah kannih caah khan a nunnak kha a pek. Cucaah cun kannih zong nih kan nunnak cu kannih zong kan nunnak cu dawtnak nih a uk ve awk a si tiah a ti. I mah khakha nihin ni ah hin Paul nih tette a khan duh bikmi cu zeicahdah a si kan ti si si ahcun cu Khrih nih a nunnak kan caah a pek tiang in a kan dawt i cu dawtnak cu kanmah nunnak a uktu le a hruaitu hi a si a hau ti kha a si i mah cu Efesa dal nga cang khat cang hnih ahcun fiang tein dawtnak nih a kan uk awk si tiah a ti. Bible ca hi atu kan Bible ca kan hmanmi hi Today English Version a si lo ahcun Good News Bible timin an kan lehpiakmi si. Bible version kha Mirang Bible version hi tampi um. Ka theih tawk ah hin phun kua phun hra um. Mah cu Bible version a tampi chung cun hika kan Bible ca TEV, TEV in an kan lehpiakmi si i Contemporary English version timi nih hin zeitindah chim tiah cun kan nunnak cu dawtnak nih uk ve awk a si timi hi let love be your guide. Dawtnak cu na lam hruaitu, na lam hmuhsaktu siseh. Mah cun RSV te hna version dangdang nih hin an hmanmi ka zoh tikah dawtnak nih in uk hna seh timi hi walk in love. Dawtnak chungah kar hlang u, dawtnak chungah khan khua sa u, dawtnak in zei thil paoh kha tuah u, dawtnak chungah khua sa u, tlawng leng u, dawtnak in kar hlang u, ti bak kha walk in love. Dawtnak nih a kan uk awk a si timi hi. Cucaah nihin ni mah cu dawtnak nih nifatin te kan nunnak a uk awk cu zei cu hme si ne ti kha Paul nih hin fiang tuk in a chim i cucu Korin cakuat pakhatnak dal 13 caang li in caang riat karlak ah khan kan hmuh. Nan Bible ca kha vun ka hmanh u law Dawtnak cu ti thlachiat a ruat ti. Cucaah dawtnak cu nan lamhruaitu siseh, lam an hmuhsaktu hna siseh, tiah Paul nih a timi cu nifatinte na nunnak ah hin thlachiat ruat thlachiat ruahnak kha lam an hruaitu siseh. Na nunnak ah hin thlachiat ruahnak nih khan in uk seh law mah nih khan lam in hruai ko seh ti kha si. Cucaah nihin ni ah hin dawtnak ka ngei ti te hna hi thlachiat ruah hi si. Kan pa le mifim nih thlachiat ruah timi hi Mirang holh zong nih tlinh lo, Kawl holh zong nih tlinh lo, Greek holh zong nih hin a tlinh lo an ti. Mah hi Mirang Bible ca rel law be patient and kind. Na lungsau ko, cun na nun va nem ko. Ti khi va si hnga. Asinain kan Lai holh in thlachiat ruah tiah bak an kan leh piak. Cucaah thlachiat ruah hi a ṭha tuk. Thlachiat ruat hlah u law nan kan chuahtak dih men kho aw. Nan pastor te nan kan zoh nan kan zoh ahhin nan lungdong men la aw. Nain thlachiat nan ruahmi a ṭha lai lo ah tiah a donghnak i thlachiat nan ruahmi te nih hin Khrihfabu ah a kan hmunhter ti khi a si tawn. Innchung khurkhar zong ah nu le va karlak ah pa le fa karlak ah u le nau karlak ah Cun a bu in kan umnak ah hawi le kawm karlak zong ah hin thlachiat ruah timi hi a biapi tuk i cu thlachiat ruahnak nih cun nan nun hi uk seh law lam hruai seh law ti hi dawtnak in nung u walk in love timi cu si. Cun zaangfahnak a ngei ti. Zaangfahnak dawtmi u le nau hna zaangfahnak cu a dam lomi kong ah, sifakmi kong ah, santlai lomi kong ah, bawmh a haumi kong ah hin a tlu a rilmi hna kong ah hin zaangfahnak te hna hi a biapi tuk. Kan hnu zarh khan New Life Sunday si ka um lo i zeitin dik Sabawi nih thawngṭha chim an ti le ṭha ngai tiah ka theih le nan kan zuan hnawh ding hi a tam tuk a ti le diaper tiang in ti kha a chim ti si le ma kha malai upa pipi zeidah diaper cu an herh tiah a vuivai mi an um ti si le sanain an herh caan um cu kha si cun atu i kan unau New Life pawl khi zeitluk in dah kan zaangfah hna ti khi dawtnak kan ngeih le ngeih lo nih hin a langhter cu. Mah hna zaangfahnak zawnruahnak kan ngeih i thla kan campiak hna i kan chaw kan va kan ngaihchiah kan va pekmi khi dakaw zaangfah cu a si cu. Nihin ni ah zaangfah awk tam tuk an um. Kan ram lei zoh u, zaangfah awk tam tuk an um. Tuzing i Mizo kan MP pa nih a chimmi kha ruat tuah u. Nan nih ka hin in vei ngai in nan um. Nan unau pawl khi ka lei ah harsami tam tuk an um khi. Mah hna caah khan thlacam u law ṭang u ti kha. Zaangfah awk hi tam tuk an um le. Nihin ni ah dawtnak in nung u, dawtnak nan lamhruaitu siseh, zaangfahnak kha nan nun uktu le nan nun mawngtu siseh tinak a si ko. I dawtnak hi a nah chuak lo, a lung a puam lo, aa porhlaw lo ti. Tlabulbal in khua sa lo. Lai holh hi tlabulbal timi hi nan thei lo kho men. Kan hrihfiah si cun bobo ngal ngal timi nan thei bal maw? Bobo ngal ngal cum cum tan tan bo ngal cum tan ngai um. Ahohmanh ka care lo, I don't care. Oh. Mirang nih arrogant. Asin nihin ni hi dawtnak in a ummi cu bubble ngal ngal um lo tiah cun a nun a nem tinak si ko cu. Lekha ca khan nihin hi bobo ngal ngal in na nupi sin hna ah chim pasal le hna kan nu le pawl he thla nan cam ah nan aw nem ngai nain nan pasal le cungah nan bia a hrang ngai ti hin ka theih le dawtnak nih cun ka tikhin um awk si lo nem tein um awk si mah nih cun nemnak nih khan nan nun hruai seh law ti mah zawn lawng ai ruat lo mah zawn lawng ai ruat lo Ṭha tuk. A thin a tawi lo. A thin tawi lo ti cu a lungsau tinak si ko le. Mah hihi kai zuam lengmang. Thin tawi lo bak hi kai zuam nain ka tlinh khawh lo bak mi a si le. Meeting tikah ka thin vik tawi tawn le. Sathla sung pa cu a thinhun ah kan zoh ngam lo a kan a ka titu EC tam tuk upa an um cang le. Kan nu nih hin na thinhun ahcun na mui chia tuk a ka ti i mah cu thinhun lo kha kai zuam nain nihin tiang cu ka tei deuh rih lo sihmanhsehlaw dawtnak chungah kar ka hlan ve te lai i dawtnak timi lungsaunak nih ka nun a hruai te tikah khan ka tlinh te lai. Mah cucu Thiang Thlarau bawmhnak kan hal lai i Thiang Thlarau kan chung ummi ṭhawnnak thawng in lungsaunak zong ngeih khawh a si ti hi nan zumh ahcun nihin ni ah hin Thlarau mi fa vialte lungsaunak thinfualnak cu kan ta a si kho ve ko ti kha chim ka duh. Midang sualnak cungah khan diriam in um lo, palhnak kha cinken peng lo. Mah hihi ka duh ngaimi si. Palhnak a cinken peng lo. A ngaih cu kan ngaihthiam, sihmanhsehlaw na ka tinak cu ka philh bal lai lo. Timi kha cu ngaihthiam si ti lo. Pathian nih hin a kan dawtnak cu kan sualnak a philh cu ka hmuh ṭhan sual lai a ti i Kolos dal hnih caang hra cun kanmah dawntu si ti lo dingin lamhla piak kan hlonh piak cang. Cucaah cun nihin ni ah hin mi nih na cungah fahnak an tuahmi ka thih hlan lo ka philh lai lo na ti ahcun Bawipa sinah thla cam law Thiang Thlarau sinah bawmhnak hal law Bawipa thawng in na tei ko lai. Na philh ko lai. Bawipa zong nih kan sual philh ve. Mah cu a kan dawtnak a ka pe cu si. Midang sualnak cungah diriam in um lo. Va cei seh. Ka ti ṭheo lo maw? Mah nak fak deuh zong khin va ing seh. Nan ti cio si ko lo maw? A sual deuh tiah kan ruahmi hna paoh khi man te hin kan ti. A si lo. Bible ca nih cun e zaangfak a va si dah tin na hmuh lai ti kha si ko. Biatak tu ah khan ai lawm. In khawh lomi zeihmanh a ngei lo ee ti zumhnak a ngei ruahchannak a ngei a lung a dong bal lo dongh a thiam lo tiah a ti i dawtmi nulepa u le nau hna nihin ni ah hin cu bantuk dongh a thiam lomi dawtnak cu nan lam hruaitu le nan lam hmuhsaktu siseh law cu chung ah cun kar hlan kha i tim peng ko u. Mah khan nanmah mihring sinak le ṭhawnnak in nan tuah khawh lai lo caah Thiang Thlarau kha bawmhnak hal u law nan chungah ummi Thiang Thlarau ṭhawnnak bawmhnak thawngin khan nan tuah khawh hrimhrim lai ti hi Paul nih tette a khanmi kha a si. Mah cu bia cu Johan cakuat ṭialtu pa zong nih hin a pemh tuk tikah khan atu nai i kan vun relmi kha a vun chimmi cu si i ka fale hna dawtnak hi Pathian sinin a rami a si caah pakhat le pakhat i daw usih. Pakhat le pakhat aa dawmi cu Pathian fa an si. Nihin hi Pathian fa lawngte kan si, kan i dawt ding a si ti kha a chim i pakhat le pakhat aa daw lomi nih cun Pathian kha an hngal lo, zeicahtiah Pathian cu dawtnak a si tiah a ti caah hin nihin ni ah hin pakhat le pakhat kan i dawtnak dingmi cu Eros nangmah nih na ngeih ṭhingmi taksa hiarnak dawtnak kha si lo filia hawi le kom dawtnak bantuk kha a si lo innchungkhur khar kan i dawtnak bantuk kha a si lo mah nakin a let in a ngan deuhmi a ruang um lo pi in a kan dawtu Bawipa nih a kan dawt bantuk in kanmah le kanmah i dawt kha a chim duhmi a si. Agape ruang ngei lomi dawtnak in kan i dawt hi Pathian nih a kan duhpi bikmi le Thiang Thlarau nih kan bawmh hna lai i cu dawtnak chungah cun kar hlang u law i daw tein khuasa u law ti hi Pathian bia nih a kan forhmi a si kha thei in kan pumpak cio hi cu dawtnak nih lam a hruainak ding ah thlacam a si. Kan innchungkhur khar ah cu dawtnak nih a kan uknak ding ah hin thlacam a si. Kan Khrihfabu pi hi cu dawtnak nih cun a hruai zungzal, a uk khawh zungzalnak ding ah thlacam a si. Kan ram kan miphun le vawlei pi hi cu dawtnak agape dawtnak nih cun a uk zungzalnak ding, a hruai zungzalnak ding ah thlacam a si law vawleipi hi vanram a si ko lai ti kha tuzing ah sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Zapi kan dir hna lai. Aw lei chawhlawn vialte nakin nangmah kha kan dawt deuh. A rawk kho lomi hna ngamnak na ka zaangfah caah dawtnak le velngeihnak bia kha a cheu hmanh kan thei lo. Thiannak kong kha kan chim ahcun a cheu hmanh kan thei lo. Aw lei kawi dua vialte nakin nangmah kha kan dawt deuh. Nangmah lawng kha hla ṭha nakin a zungzal kan ruah deuh. Dawtnak le velngeihnak bia kha a cheu hmanh kan thei lo. Thiannak kong kha kan chim ahcun a cheu hmanh kan thei lo. Ka lung kha na ka lawmter cang. Hi ca zungzal ka lawm. Tuchun Pa Pathian hmai ah thinlung dihlak, ruahnak dihlak, sining dihlak in kun in hlathiang in siseh, thlacamnak in siseh, thawngṭha biatak in siseh, chawva in siseh, thlarau tirawl a rak i hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih vel ngei zaangfahnak le a Thiang Thlarau lamhruainak, umpinak, hnangam daihnak le hawikomnak cu atu in zungzal tiang dong ti loin hmun camcin ko seh.